Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman dan bunda-bunda. Share lagi kegiatan hari ini ya. Halo teman-teman dan bunda-bunda, gimana nih kabar teman-teman dan bunda-bunda pada hari ini? Semoga kabar teman-teman dan bunda-bunda pada hari ini dalam keadaan sehat walafiat lahir dan batin tanpa satu kekurangan apapun. Amin. Oke, izin share kegiatan hari ini lagi ya teman-teman dan bunda-bunda. Jadi pagi hari ini, lebih tepatnya siang sih ya, ini udah mulai beranjak juga mataharinya. Dan si kakak masih tidur, sedangkan si adik barusan sudah saya mandikan ya. Nah ini tuh saya mau mijetin si adik ke Bu Bidan. Tadi tuh sebenarnya janjiannya pagi, tetapi karena Bu Bidan itu masih ada pasien yang harus ditanganin atau masih ada yang mau lahiran, jadi diundur. Nah nanti kalau sudah selesai atau longgar gitu ya, atau mbaknya udah datang lagi satu, baru ditelepon. Ini si adik itu udah mandi barusan dan ketiduran ya barusan itu, jadinya ya cuman pakai baju sama kodok aja kayak gitu. Sedangkan untuk si kakak ini barusan juga udah mandi, udah sarapan. Nah ini lagi main-main catur sendirian nih ya si kakak, sambil nungguin telepon dari Bu Bidan. Nah ini tuh catur dari adik saya yang ada di Bali ya. Jadi kemarin itu dikasih, sebenarnya ini catur udah lama banget nggak pernah saya pakai, cuman saya buat pajangan. Tapi karena si kakak ini penasaran gitu ya main ala kadarnya aja gitu. Dan ini itu dapet dari hadiah orang bule katanya adik saya ya, karena adik saya itu kerja di hotel waktu ini. Nah kebenaran ya pas waktu mau pulang itu nggak muat kopernya, jadi dikasihlah ke adik saya yang cowok yang ada di Bali itu, yang sekarang alhamdulillah udah kerja. Nah waktu itu si kakak ini masih kecil ya, dan kami waktu itu masih ada di Bali. Jadinya sama adik saya ini dikasihkan ke saya sebenarnya ya, dan buat main-mainan aja. Dan sampai sekarang alhamdulillah masih awet banget. Ini tuh bahannya bener-bener the best banget ya, walaupun dibanting kemudian ditarik-tarik gitu nggak ada sama sekali yang rusak atau lecet sedikit pun, atau bahkan putus sedikit gitu nggak ada ya. Jadi bahannya bener-bener premium banget. Mungkin kalau teman-teman sama bunda-bunda ada yang punya atau ada yang tahu harganya ini, bisa di komen ya, karena saya nggak tahu. Dan saya tuh nyari-nyari di internet nggak pernah ada tuh ya yang kayak gini, atau ini import atau gimana saya juga kurang tahu. Jadi ini tuh dikasih, jadi ya udah saya sama anak saya tuh buat main-main aja, dan alhamdulillahnya kepake sampai sekarang. Nah ini barusan ditelepon sama Bu Bidan dan ini udah mau siap-siap ya. Jadi langsung aja saya skip ya. Ini udah nyampe di tempat untuk pijetnya atau baby massage-nya. Nah di sini saya lagi nemenin si adik Haifa untuk DBM atau baby massage. Untuk treatmentnya sendiri kali ini dipegang sama Mbak Puput, dan ini adalah salah satu waktu itu yang nolongin waktu persalinannya saya ya, Masya Allah. Jadi sampai sekarang alhamdulillah si adik tuh cocok banget kalau BM atau baby massage di sini. Nah ini tuh kebenaran ya, si adik udah pada pegel-pegel, udah pada katos semua badannya, dan kalau malam itu rewel. Dan ya teman-teman dan bunda-bunda, sebenarnya itu tuh jam tidurnya si adik, karena ini jam 11-an gitu loh. Padahal saya tadi tuh ngelisnya jam 8. Dan ya gara-gara yang saya bilang tadi ya teman-teman dan bunda-bunda, karena Bu Bidan itu ada pasien yang harus ditanganin, jadinya mundur gitu loh ya. Nah kali ini saya itu nggak sendirian, melainkan saya itu ditemenin sama teteh atau adik ipar saya dan juga si kakak. Nah di sini juga ya si kakak itu pakai masker karena si kakak itu lagi batuk pilek. Oh ya, selain baby massage tadi saya juga lagi terapi bapilnya si adik. Dan ternyata ini katanya Mbak Puput ya, kayaknya si adik ini alergi debu atau dingin gitu loh, karena nggak keluar lendir sama sekali, tapi itu mampet gitu. Dan ini namanya diberi sinar moksa supaya lendir-lendir atau dahak-dahak yang ada di dalam itu bisa keluar. Tapi ternyata ini juga nggak keluar lendirnya, jadi cuman apa ya,
kayak cuman sumpet gitu aja loh teman-teman dan bunda-bunda. Dan di sini adik itu lagi ngantuk-ngantuknya ya, jadi agak rewel dan nangis terus dari mulai awal pijit sampai selesai. Tapi biasanya si adik itu ya paling seneng banget kalau dipijit di punggung. Ya mungkin ini rewelnya rewel-rewel pas haus dan juga pas ngantuk ya. Nah ini adik itu mulai nyaman gitu ya, karena emang bener-bener ngantuk banget. Oh ya, kalau BM atau baby massage ataupun juga terapi di sini udah disediakan minyaknya ya. Jadi minyaknya itu beda-beda loh. Kalau untuk terapi bapil itu apa minyaknya, kemudian kalau untuk baby massage-nya itu apa minyaknya. Dan di sini juga udah disediakan mainan, tontonan di layar TV yang besar, kemudian matras, pokoknya semuanya udah lengkap. Kita itu cuman bawa alasnya aja ya, seperti yang di videonya saya ini. Jadi nanti supaya enggak licin waktu dipijit, karena kan kalau pakai minyak pastinya licin lah ya. Nah ini udah mau selesai ya, sekarang tinggal yang bagian depannya untuk dimoksa. Ini si adik bener-bener udah ngantuk banget dan haus, jadinya udah mulai ngereok-reok ya. Nah ini salah satu mainannya. Nah ini itu terapinya di lantai atas ya. Kalau teman-teman sama bunda-bunda ngikutin saya waktu saya yoga, ya disinilah tempatnya ya. Selain buat yoga, untuk terapi, kemudian baby massage, spa baby, ya seperti itulah ya untuk di lantai atas. Dan juga ada salah satu ruangan khusus untuk pemotretan baby newborn dari Bu Bidan Erna. Nah untuk harganya sendiri ya, menurut saya itu terjangkau banget. Udah masuk untuk terapi bapilnya sinar moksa dan juga untuk baby massage-nya ya. Ini tuh bener-bener udah komplit banget pokoknya. Nah ini dia ya, si adik udah alhamdulillah selesai. Dan ini teman-teman sama bunda-bunda bisa lihat ya, perlengkapan ini semua bersih banget, udah steril banget. Nah ini si adik lagi mengasihi, atau saya ya yang mengasihi, lagi nanais kalau saya bilangnya. Ini si teteh atau adik ipar saya lagi nungguin, dan juga si kakak. Oke, skip aja ya, ini kami udah nyampe di rumah dan ini saya lagi istirahat ya. Alhamdulillah udah selesai. Dan teman-teman sama bunda-bunda bisa lihat ya, ini si adik dalam perjalanan sampai ke rumah bener-bener enak banget tidurnya, langsung nyaman seperti ini dan pules banget. Jadi si adik kalau udah di terapi bapil dan juga udah BM gitu pasti bener-bener lama banget tidurnya. Alhamdulillah. Oke, sampai sini dulu ya video kali ini. Semoga video kali ini bisa menghibur teman-teman dan bunda-bunda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu lagi jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ke seluruh sosial media yang kalian punya. Salam keluarga Andrianto.